Haleluya. Katakan kepada seorang di sebelah kiri dan kanan, selamat pagi. Kita bersuka cita orang nampak kamu di sini. Dua minggu asik saya tidak berada di kebaktian dan saya berada di Kota Semarang dengan kebaktian Kota Semarang di Mas dan UIDM di sana. Puji Tuhan, banyak sekali mereka yang baru. Mungkin 40% ya dari antara jemaat ini adalah daripada UIDM dan Mas yang baru kita di gereja. Dan saya hari ini juga melihat banyak sekali muka-muka baru. Ada yang mungkin 2 kali datang, sudah 2 kali datang ke gereja, angkat tangan. Wah, banyak juga doa. Amin. Mari kita tekan kepada mereka karena gereja kita juga harus berkembang dan saya juga ingin alu-alukan supaya gereja kita selalu menjemput kawan-kawan saudara-saudari datang ke gereja, karena di sinilah Tuhan ingin menyampaikan sesuatu kepada kita semua. Ada amin di sini? Dan saya juga rasa bahwa this is the time we have to memperkuatkan diri kita sendiri dalam Tuhan. Kadang-kadang kita menghadapi cabaran, tapi cabaran itu mesti ada supaya kita bertumbuh. Ada orang kata, what doesn't kill you? Apa yang tidak membunuh kamu akan menguatkan kamu. What doesn't kill you will make you stronger. Lagu kata. What doesn't kill you can make you stronger. Kalau kamu dalam masalah atau dalam suatu keadaan yang sangat mencabar, katakan, what cannot kill me will make me stronger. Amin. Karena ini akan membantu kamu melihat bahwa rencana Tuhan masih ada di dalam kehidupan kamu. Dan inilah yang sangat penting. Karena kadang-kadang kita terlupa. Kita hidup bukan hidup di dunia ini sahaja, tapi itu kita hidup di dalam rencana Tuhan juga. Dan apabila kita mengenal Tuhan, kehidupan kita haruslah kita mengalami kehidupan berlimpahan. Siapa di sini sudah hidup dalam kehidupan limpahan daripada Tuhan? Ada amin? Kalau kamu merasa yes, saya hidup dalam kehidupan yang limpahan, inilah kamu ada berada dalam rencana Tuhan. Kalau belum, ya kamu masih lagi. Dan kami berdoa terus maju ke depan ke dalam rencana Tuhan. Karena keinginan Tuhan adalah kita semua hidup dalam hidup kelimpahan. Oke, hari ini kita akan melihat seorang tokoh yang juga seorang penulis Injil, namanya Yohanes. Dan Yohanes antaranya murid Yesus. Sebenarnya adalah seorang yang agak lemah lembut, yang paling mudah antara murid Yesus, tapi dia mempunyai mimpi yang besar. Nanti kita akan baca apa yang keinginan Yohanes dan bagaimana dia boleh mengajarkan kita sesuatu dalam perjalanan kita dengan Tuhan. Amin. Dan kita akan baca dalam buku Matius bab 20 ayat 20 sampai 23. 30 39 kah? Oke, never mind. 29. Oke, kita akan baca bersama-sama. Mari kita berdiri. Firman Tuhan adalah satu firman yang akan memberkati kehidupan kita. Tapi ini datang daripada iman kita. Kalau kita percaya, ya akan berlaku, dia akan berlaku. Kalau kita tidak percaya, ya tidak akan berlaku juga. Amin. So biar firman ini menyatakan sesuatu ke dalam hati kita supaya ia akan berhasil. 1, 2, 3, mari kita baca. Maka datanglah ibu anak-anak Zebedeus serta anak-anaknya itu kepada Yesus, lalu sujud di hadapannya untuk meminta sesuatu kepadanya. Kata Yesus, apa yang kau hendaki? Jawabnya, berilah perintah supaya kedua anakku itu boleh duduk kelak di dalam kerajaanmu, yang seorang di sebelah kananmu dan seorang lagi di sebelah kirimu. Tetapi Yesus menjawab, katanya, kamu tidak tahu apa yang kamu minta. Dapatkah kamu meminum cawan yang harus ku minum? Kata mereka kepadanya, kami dapat.
Yesus berkata kepada mereka, cawanku memang akan kamu minum, tetapi hal duduk di sebelah kananku atau di sebelah kiriku, aku tidak berhak memberikannya. Itu akan diberikan kepada orang-orang yang siapa Bapa telah menyediakan. Mendengar itu, marahlah ke-10 murid yang lain kepada kedua saudara itu. Tetapi Yesus memanggil lalu berkata, kamu tahu bahwa pemerintah-pemerintah bangsa-bangsa memerintah rakyatnya dengan tangan besi dan membesar-besar menjalankan kuasanya dengan keras atas mereka. Tidaklah demikian di antara kamu. Barang siapa ingin menjadi besar di antara kamu, hendaklah ia menjadi pelayananmu. Dan barang siapa ingin menjadi terkemuka di antara kamu, hendaklah ia menjadi hambamu. Sama seperti Anak Manusia datang, bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani dan untuk memberikan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang. Mari kita berdoa. Tuhan, kami serahkan firman-Mu, supaya Tuhan firman-Mu menyatakan suatu yang penting, suatu yang menakjubkan, suatu yang luar biasa ke dalam hati kami pada hari ini. Dan kami dapat menjadi orang yang memberkati, orang yang diberkati supaya dapat memberkati dunia ini. Kami serahkan semua yang ada di sini, serahkan hamba-Mu yang menyampaikan firman-Mu. Dalam nama Yesus kami katakan amin. Silakan duduk, amin. Now, dalam buku ini ceritanya sangat simpel saja, tentang ada dua orang, namanya Yohanes dan Yakobus. Emak Yohanes dan Yakobus ni meminta suatu daripada Yesus, mengatakan, jadilah anak kami itu, anak saya itu, orang yang berkedudukan penting di dalam rencanamu, ya, kiri dan kanan, kan, berkedudukan penting. Tapi Yesus menjawabnya, ini bukan saya yang akan tentukan, tapi Tuhan. Amin. Dan inilah konteksnya. Tapi apa yang berlaku adalah seterusnya Yesus mengatakan sesuatu yang sangat penting, bahwa siapa yang ingin menjadi terkemuka di dunia ini haruslah melayani. Dan inilah satu konteks yang saya rasa semua orang berkaitan. Ya, kalau kita lihat politik lah, kita lihat dalam apa-apa sahaja. Orang yang paling penting itu bukan pemimpin, ya. Sebenarnya orang yang paling penting itu yang adalah orang yang dilayani. Nah, kalau kita pergi KFC lah, siapa yang first? Customer always first, right? Dilayani, ya. Sama juga, sepatutnya pelayan itu bukan yang penting, tapi yang dilayani, karena servis itulah yang ditentukan, ya, ditujukan kepada orang yang datang, kan, customer first. Dan inilah yang Tuhan ingin kita sampaikan kepada orang yang di dunia ini. Kerana di dunia ini kemungkinan adalah berbeda. Dan inilah yang kita akan lihat. Tapi yang penting pada hari ini ada satu soalan juga untuk kita lihat. Apa sebenarnya tujuan kita hidup di dunia ini? Apa sebenarnya tujuan kita hidup? Tadi saya katakan, sebenarnya Tuhan ingin hidup kita berlimpah, mempunyai kehidupan berlimpah. Ya, hidup ini bukan semata-mata kita hidup di dunia ini dan kita berkahwin, beranak, dan selepas itu kita masuk ke dalam kubur dan pergi ke syurga. Kalau ini secara kesimpulannya hidup ini, mungkin kita akan rasa sangat-sangat depres, stres. Kerana hidup ini tidak ada tujuan, tapi Tuhan ada tujuan untuk kita hidup. Nah, apa yang dikatakan? Kalau lihat slide-nya, kita tidak bergerak nih. Slide yang keempat, ya. Di Yohanes 10, ayat 10, aku datang, kata Yesus, supaya mereka mempunyai hidup. Tuhan datang supaya kita mempunyai hidup. Katakan, saya mempunyai hidup. Hidup apa? Hidup bernafas, hidup makan. Ada orang Cina kata, kalau kamu hidup adalah untuk memakan. Ya, live to eat to live. Siapa kamu? Are you the one eat to live? Tengoklah badan dia tahu. Atau eat to live. Eat to live itu hidup untuk makan, ya. Tapi ada lebih daripada itu, ya. Di Yohanes, Tuhan sendiri, Yesus mengatakan kepada kita,
supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyai dalam segala kelimpahan. Ada amin di sini. Hidup kita mesti ada terasa dilimpah. Ada terasa Tuhan memberkati. Kadang-kadang kita rasa, kenapa saya berada dalam keadaan ini? Kenapa saya berada dalam kesusahan? Ya, tapi jangan pikir Tuhan tidak dapat tolong. Amin. Jangan kecewa, tapi lihat pada Tuhan. Mazmur 27 mengatakan, di mana pertolongan saya? Where does my help come from? My help come from Tuhan. Amin. Inilah yang kita harus percaya. Tuhan tidak ada di situ. Dan Tuhan ingin menolong. Tapi kita haruslah lihat apa yang diperlukan dahulu. Ada 3 benda kemungkinan kita perlu lihat dalam hidup kita. Tujuan Tuhan untuk manusia adalah sebenarnya menguruskan dunia ini. Kalau Tuhan biarkan manusia mengurus dunia ini. Sangat jelas kalau kita baca buku di Kejadian. Firman Tuhan memberi kuasa kepada manusia mengurus dunia ini dengan kepintaran daripada Tuhan. Karena Tuhan mencipta manusia dengan gambar dan wajahnya. Tetapi apa yang terjadi? Dosa datang. Gambaran Tuhan di manusia telah hilang. Tapi manusia mengurus dunia ini. Adakah pengurusan manusia di dunia ini sangat baik? Hari ini kalau kita lihat tidak sebegitu baik, kan? Oleh itu kita akan ada renewable energy. Karena ada masalah alam sekitar, ya. Karena oleh itu kita ingin kedamaian, karena ada peperangan berlaku. Ini urusan manusia yang tidak mengenal Tuhan. Mereka melakukan dengan keinginan mereka tersendiri. Tapi ini juga tentang kehidupan kita. Karena pengurusan ini bermula di dalam kehidupan kita. Bermula di dalam kita sendiri. Pengurusan. Kalau kita harus tahu ingin menguruskan sesuatu, mulai dengan diri kita. Dalaman. Uruskan. Apa yang harus urus? Disiplin kita sebagai seorang pelajar. Bagaimana kita uruskan untuk belajar bersungguh-sungguh dan sebagainya. Ya. Supaya apabila kita dapat uruskan apa yang di dalamnya, kita juga dapat uruskan apa yang di luar kita. Pengurusan kita di luar tentang bagaimana kita menjadi orang bersopan, karakter kita, pakaian kita, apa yang kita dengar, apa yang kita makan, semuanya pengurusan luar, keluarga kita. Dan seterusnya pengurusan di sekeliling kita. Dan inilah cara Tuhan mengadakan rencananya yang luar biasa melalui kehidupan kita. Kadang-kadang kita perlu Tuhan campur tangan dalam pengurusan ini. Karena kita bukan sempurna. Amin. Nah, inilah pertolongan Tuhan yang Tuhan inginkan. Apabila kita masuk ke dalam rencana Tuhan. Dalam konteks ini, dalam firman Tuhan tadi, kita bacakan, apa yang penting, topik hari ini adalah kebesaran sejati. Tuhan ingin kita berada dalam rencananya, dan rencananya membawa kita ke dalam kelimpahan Tuhan. Dan apabila kita merasai kelimpahan Tuhan, kadang-kadang Tuhan ingin memperkuasakan, meninggikan seseorang yang ada dalam rencana Tuhan. Supaya dia dapat mengimpact, dapat kebaikan yang ada di dalam kehidupan kita akan dilimpahkan ke dalam dunia ini. So, kehidupan kita bukan saja kita datang ke gereja, tapi setiap hari apa yang Tuhan dapat perkuasakan di dalam kehidupan kita. Amin. Oleh itu, apa yang kita lihat tadi dalam firman Tuhan, sebenarnya kebesaran yang sejati yang kita katakan, kebesaran yang sejati itu bukan kerana kedudukan, tetapi tanggung jawab. Apa yang terjadi adalah
Apabila Yohanes dan Yakobus anak kepada nama itu amak dia, Somalia atau apa? Salomi, Maria Salomi, anak emak kepada kedua-dua Yakobus dan Yohanes datang kepada Yesus mengatakan, bolehkah mereka berada dalam kepimpinan rencana kamu? Menduduki sebelah kiri, kanan. Ini adalah tentang kedudukan. Kadang-kadang kita melihat kedudukan itu sangat penting untuk menguruskan sesuatu. Kalau saya bukan seorang bapa, kenapa saya harus menguruskan anak-anak? Kalau saya bukan seorang pemimpin, kenapa saya harus menguruskan sesuatu? Ini menjadi satu kesilapan atau next slide. Kesilapan manusia kerana mereka melihat slide melihat kedudukan lebih daripada ketanggungjawab. Seperti yang telah dikatakan tadi. Adakah Yohanes atau Yakobus yang diangkatkan oleh ibunya mempunyai tanggungjawab sebenarnya? Apa yang Yesus katakan? Dapatkah kamu minum apa yang saya akan melalui? Dapatkah kamu ambil tanggungjawab sebegitu besar? Kadang-kadang kita tidak lihat. Kita selalu pikir, saya bekerja di syarikat ini. Saya bekerja. Ini bukan tanggungjawab saya sebagai seorang yang bekerja. Mungkin tanggungjawab bos saya. Tapi biasa saya katakan, apabila kita tidak melihat kepada kedudukan kita, tetapi ambil tanggungjawab itu, kamu akan melihat pekerjaan Tuhan berada di dalam kehidupan kamu. Oleh itu, tapi kalau kita lihat jawatan itu lebih besar daripada tanggungjawab, yang selalunya di dunia ini, kita melihat jawapannya adalah kedudukan. Dan bukan tanggungjawab, saya mempunyai kedudukan, saya mempunyai kuasa. Oleh itu saya akan lakukan. Kalau tidak, saya mungkin tidak akan melakukan. Pemahaman dunia tentang kedudukan. Ini yang ditekankan ya. Di dunia ini, kalau kita lihat slide yang seterusnya, tolong ya slide. Pemahaman dunia terhadap kedudukan. So, ada seorang raja, namanya King Solomon atau Raja Solomon di dalam firman Tuhan. Dia mempunyai kedudukan yang luar biasa, tapi dia kehilangan tanggungjawab sebenar yang Tuhan ingin berikan kepada dia. Dalam kedudukan yang luar biasa ini, dia dapat melakukan apa sahaja. Kerana kedudukan ini memberi seorang kelebihan dalam apa yang dia ingin lakukan. Ya, kalau Yesus, dia mempunyai kelebihan sebagai seorang pemimpin, tapi dia tidak menggunakannya dengan cara yang salah. Kedudukan sebenarnya memberikan kuasa. Dan kedudukan dapat mengadakan kelimpahan, betul? Oleh itu, kalau kita di dunia ini, kalau career yang paling dapat menjadikan seorang kaya adalah politician. Kenapa? Karena seluruh kuasa itu diberi kepada mereka untuk melakukan sesuatu. Tapi apa yang kadang-kadang berlaku, kalau kita diberi kedudukan tanpa melihat tanggung jawab, dia akan menjadi salah guna kuasa. Nah, inilah yang terjadi. Tapi syukur pada Tuhan, ya, kita harus belajar. Ini bukan kedudukan, ini adalah satu tanggung jawab. Oleh itu, apabila permintaan ibu Yakobus dan Yohanes kepada Yesus, Yesus tidak melihat tentang kedudukan. Oleh sebab saya seorang rabai, ini kedudukan dia sebagai seorang rabai, tapi rencana Tuhan dia yang dia melihat tentang kedudukan dia. Dan ada satu gambar ya, seterusnya.
Ini Spider-Man, peminat Spider-Man. Siapa ni? Saya melihat Spider-Man. Saya teringat satu perkataan saja. Inilah. With great power, datangnya great responsibility. Kalau ada kedudukan yang hebat, jangan lupa tanggung jawab kita juga. Amin. Tanggung jawab itu mesti ada. Kedudukan dan tanggung jawab ini, dan di Roma 15 ayat 1 ini dikatakan, kita yang kuat wajib menanggung kelemahan orang yang tidak kuat, dan jangan kita mencari kesenangan kita sendiri. Kita yang kuat, kita yang mempunyai kedudukan. Mungkin antara kita mempunyai kedudukan sebagai seorang ibu bapa. Antara kita mempunyai kedudukan sebagai seorang bos dalam syarikat atau seorang yang memantau syarikat. Antara kita mempunyai kuasa. Jangan lupa juga, kita juga mempunyai tanggung jawab terhadap siapa? Diri kita sendiri. Kita mempunyai kuasa, kedudukan terhadap kehidupan kita sendiri. Amin. Dan apabila kita tahu, ini satu tanggung jawab, bukan sahaja tanggung jawab yang sewenang-wenang, tapi haruslah kita ambil berat. Kerana apabila kita tidak ambil berat, dia akan merosakkan kehidupan kita. Dahulu, kamu tahu kenapa saya rasa ini satu beban untuk saya apabila saya masa yang muda, memang saya terjemaran dalam dunia ini sebelum kenal Tuhan. Saya ambil sikap, mungkin hari ini mungkin tak biasa orang merokok, ya. Ada agak sini masih ada orang merokok, ya. Sikap tu, ya. Ya, sampai batuk-batuk. Ni memang mungkin kita di dalam keluarga orang tua kita merokok, kita ikut saja. Tapi ini menjadi satu tabiat yang tidak buruk, tidak baik. Dalam kehidupan saya tahu ini satu yang bukan yang harus terjadi. Kerana ada kesan dia, kesan dalam pernafasan saya. Kesan dalam, saya juga asma dan seterusnya. Kesan dalam budget saya. Sebagai student juga, masa tu saya belajar, mak kasih allowance, aku beli rokok. Tanggung jawab ni tidak ada di dalam kehidupan saya. Sampai saya bekerja, teruslah saya tahu ini tabiat yang tidak baik. Tapi apa yang berlaku? Kerana tidak mengambil tindakan seterusnya, apabila saya dapat, saya membiarkannya berlaku sampai menjadi adiktif dalam sistem badan saya. Untuk melepaskannya tidak dapat. Ini yang akan berlaku kalau kita membiarkan suatu terjadi. Kalau kita tidak mengambil tanggung jawab ke atas diri kita sendiri. Makanan, minuman, kesehatan, apa yang kita lihat dalam YouTube, dalam internet. Kalau kita tidak mempertanggungjawabkannya, dia akan slowly but surely merosakkan kehidupan kita. Amin. So hari ini Tuhan ingin kita take hold of that responsibility. Kerana kita mempunyai kedudukan semua. Dan bukan posisi itu yang sebenarnya, tanggung jawab itu yang lebih penting. Sebagai seorang ibu bapa, tanggung jawab kita terhadap anak-anak. Jangan biar mereka, anak-anak kita tidak boleh pikir. Kerana mereka anak-anak. Haruslah kita bawa peranan sebagai ibu bapa. Bawa mereka ke sekolah. Dan sebagainya. Sekolah itu sangat penting. Sampai hari ini saya teringat bapa saya mengatakan, kalau saya harus makan rumput, saya akan membiarkan kamu belanja ke sekolah. Wah, hebat. Pada masa itu bapa saya tak dapat kerja. Kerana dia dilepas kerja oleh majikan. Bertahun-tahun, tapi dia berusaha. Walaupun dia tak ada kerja, selama 3 tahun ada court case sama majikan. Satu
kondisi dalam court case itu. Kalau kamu bekerja, kamu tidak akan dapat pampasan. So dia tak kerja 3 tahun. Aduh. Tapi akhir-akhirnya, walaupun dalam usia tua, dia tetap bersemangat ke kerja kerana ingin membiayai perbelanjaan keluarga dan juga saya punya fee. Ya. Tapi ini yang penting, tanggungjawab tu untuk kita terhadap keluarga. Sebagai cikgu, sebagai pekerja, tanggungjawab kita di mana-mana kita berada. Kita harus lihat apa yang Tuhan ingin kita mempertanggungjawabkan. Dan biar Tuhan bekerja, saudara-saudari. Jangan stres sangat. Kadang-kadang kita stres sangat. Dalam pelajaran kita, dalam pekerjaan kita. Kamu tahukah, Tuhan dia ada di sana. Tadi lagu kita. Apa lagu kita? Yang third song. Tinggikan Tuhan, rendahkan kita sendiri, kan? Let God ditinggikan, direndahkan kita, dimatikan kita. Amin. Inilah yang perlukan. Come to God. Datang kepada Tuhan. Seperti yang saya katakan, bila saya datang kepada Tuhan, meminta Dia supaya hapuskan kerosakan merokok tu, habit itu. Dengan sekejapnya Tuhan answer. Sampai 20 lebih tahun saya tak sentuh rokok. Puji Tuhan, semua clear, tak ada asma juga. Puji Tuhan, totally healed by God. Tuhan dapat, kerana Tuhan ada. Oke, next. Kita semua mempunyai kedudukan dan tanggung jawab, ya. Tadi saya cakap, walaupun dalam diri kita sendiri, kita juga ada tanggung jawab keluarga dan juga di dunia ini. Karena Tuhan yang menciptakannya. Pengurusan di dunia ini tanggung jawab kita semua. Saya tak tahu kenapa dalam kadang-kadang kami ke satu tempat kita buat kebajikan, ya, untuk mencuci taman itu dan sebagainya. Ada satu keluarga, saya cerita sinilah. Ada satu keluarga, semua benda yang mereka makan dia tikam luar tingkap rubbish dia tikam luar saja, dikapos dia sampai tinggi-tinggi. Bau. Dia punya tong sampah tu melimpah, overflow sampai saya rasa orang yang angkat tong sampah itu pun give up. Apa saja tikam dekat lantai ladang tu. So kami pergilah buat kerja amal. Kita cucilah, kasih bersih-bersih. Kalau kita ambil tu cangkuk itu tanah, semua plastik bag. Makanan yang bertahun-tahun tu. Rokok lah semua. Lepas tu kita bersih. Cantik. After 3 weeks, datang lagi. Tengok sama juga. Semua yang juga dikeluarkan dari tingkap. Tak tahu kenapa. Mungkin disikap. Tapi kamu tahukah, kalau kita melakukan ini, dia akan menyebabkan, dia akan membawa kembali kesan itu kepada diri kita sendiri. Semacam di dunia ini, kalau kita tidak mengambil tanggung jawab. Amin. Dia akan mengambil kesan. Oleh itu Tuhan ingin kita hentikan apa yang tidak baik. Ambil tanggung jawab ke dalam kehidupan kita. Inilah yang kita katakan, kedudukan itu penting, ya. Tapi tanggung jawab itu lebih penting. Walaupun kita tidak ada kedudukan, tapi kita mesti ambil tanggung jawab. Oke, kedua adalah kebesaran yang sejati bukan sekadar janji, tetapi tindakan. Apa yang dikatakan di ayat 22? Yesus menjawab katanya, kamu tidak tahu apa yang kamu minta. Dapatkah kamu minum cawan yang harus ku minum? Kata mereka. Kami dapat. Amin. Mereka mungkin pada hari itu. Mereka tidak tahu apa yang mereka katakan. Janji-janji itu mungkin senang saja. Tapi itu yang ditekankan, kelakuan itu lebih penting. Kedudukan itu harus menghasilkan kelakuan. The action must be there. Okay, next slide. Janji-janji yang tidak dilaksanakan. Di sini ada nama-nama mereka yang mengikut Yesus. Petrus, dia berjanji kepada Tuhan Yesus.
Bila kamu pergi, kalau mereka menyeksakan, mematikan kamu, saya akan berdepan dengan mereka. Petrus. Tapi apa berlaku? Lari diri. Menyangkal Yesus, ya. Yohanes dan Yakobus, ya, tadi itu. Kami dapat minum, tapi pada hari Yesus ditangkap, lari. Thomas, sama juga. Saya akan lihat saja, kalau Yesus bangkit, dia depan saya hanya akan percaya. Yudas, apalagi, semua murid yang lain, semua lari. Karena janji itu hanya janji kosong, perkataan saja. Action proof who someone is, action itu akan menyatakan siapa kamu. Word just prove who they want to be. Keinginan saja perkataan. Amin. So ya, kita harus menekan kelakuan itu yang lebih penting dalam kehidupan kita. Tuhan mementingkan kelakuan. Oleh itu, kepercayaan pada Tuhan bukan hanya kita katakan, Tuhan saya percaya kepada kamu. Selalu saya katakan, iblis juga percaya pada Tuhan. Apa bezanya kamu dengan iblis? Adakah? Lihat pada orang sebelah kiri kanan. Apa bezanya kamu dengan iblis? Bezanya kamu ikut Tuhan, ya. Bezanya kamu ikut Tuhan, amin. Kamu taat kepada Tuhan. Ya. Oleh itu, haruslah kita ingat bahwa Tuhan menekankan kelakuan kita. Our actions is more than our faith. Kalau kita katakan, Tuhan saya percaya, saya akan lompat. Kalau kamu suruh saya lompat, benar kan? Kalau Tuhan suruh kamu lompat, kan? Tidak kan? Haruslah kita mempunyai keluarkan sikap terhadap Tuhan dengan kebenaran daripada firman Tuhan. Oleh itu, apabila Tuhan memanggil Abraham supaya membawa anaknya yang sulung tu ke satu bukit untuk dipersembahkan. Dia percaya Tuhan, dan Abraham percaya bahwa Tuhan yang memberi juga dapat mengambil. Betul? Kalau Tuhan memberkati saya hari ini, siapa yang saya akan komplain kalau hari akan datang saya tidak diberkati Tuhan? Inilah satu kepercayaan yang harus kita bukan saja cakap tapi take action dalam hidup kita. Oleh itu, action itu pada Tuhan, di mata Tuhan adalah lebih penting. Hari ini saya syukur kalau kita datang ke gereja, this is one action that you do in your life. Yang kamu perlakukan untuk menunjukkan iman kamu. Oleh itu saya ingin mengalu-alukan setiap yang ada di sini datang ke gereja setiap Ahad. Karena tempat ini tempat ibadah. Tempat di mana pertemuan kamu dengan Tuhan. Jiwa kamu disegarkan supaya kamu dapat diperkuasakan dengan lebih lagi. Dan setiap hari juga saya ingin mendorong kita mempunyai sikap untuk mengalami Tuhan, hadirat Tuhan. Karena apabila Tuhan menyertai kita, apa yang kita lakukan akan menjadi lancar. Amin. Akan menjadi lancar. God is with you. Who will be against you? Amin. Oleh itu, nah ini satu cerita, kisah tentang seorang Samaria. Pendek kata, cerita ini kita semua tahu. Apa yang berlaku? Walaupun seorang iman, walaupun seorang Lewi yang dikatakan mempunyai sikap sebagai seorang iman, tapi kelakuan mereka tidak ada apabila diperlukan pertolongan. Tapi seorang Samaria, walaupun tidak berkaitan dengan orang Yahudi, yang telah dikatakan musuh kepada orang Yahudi, dia memperlakukan suatu yang baik. Yang ini Tuhan ini menekankan kepada kita. Jangan lihat pada kulit kita. Jangan lihat pada kedudukan kita. Jangan lihat kepada kemampuan kita. Semua orang dapat
lakukan kebaikan di dunia ini. Amin. Semua orang dapat melakukan kebaikan kepada jiran kita, kepada orang yang kita kenal, kepada keluarga kita. Hari ini, anak-anak muda, apa yang kamu dapat lakukan untuk keluarga? Tanya, apa tanggung jawab yang kamu katakan yang saya dapat lakukan? Kadang-kadang ibu bapa pun haruslah melepaskan mereka. Biasa saya ceritakan ini. Kamu tahu saya dan Mina ada 3 orang anak. Dan kami selalu ada satu schedule. Hari Isnin, siapa cuci pinggang. Hari Selasa, siapa. Hari Ahad dan siapa. Schedule ini. Tapi selalunya mereka tidak ingin ambil tanggung jawab lah. Kalau dapat curi tulang lah. Inilah cara anak-anak. Betul anak-anak? Ya. Kadang-kadang blame sini, blame sana. Oh, kenapa dia tidak? Inilah berlaku. Tapi karena kami observe lah. Kalau kita tidak ada di sana, kadang-kadang kita pergi ke mission, kita pergi ke conference. Minggu-minggu yang kita tidak ada, mereka lebih berdisiplin. Mengambil tanggung jawab. Inilah yang berlaku. Kenapa? Walaupun karakter mereka ini anak-anak berbeza. Kalau kita orang tua ada, tapi kalau kita tidak ada, mereka di sanalah mereka ditumbesarkan. Tumbesarkan. Ini dibesarkan dalam hidup mereka menjadi lebih matang. Betul? So ibu bapa jangan risau. Biar mereka saja. Kami pergi honeymoon. Biar anak-anak jaga sendiri. Saya pasti mereka dapat. Amin. Jangan risau sampai mereka menjadi terlalu protektif. Kadang-kadang kita terlalu protektif terhadap anak-anak. Tapi apabila kita ajar mereka sampai apa yang perlu, lepas tu we let it go. Amin. Tapi we have to instill the discipline. Belajar maksudnya belajar. Tak ada handphone, bila kita belajar, maksudnya ambil handphone, keluar daripada tempat pelajaran. Itu yang penting. Kita mesti tekan dan juga ambil tindakan ya. Okay, next slide. Tindakan menentukan siapa kita kerana tindakan datang dari hati. Betul? If you want to know someone's mind, kalau kita ingin mengetahui seorang tu, dengar daripada perkataan. If you want to know their heart, kalau kita ingin mengetahui hatinya, lihat pada tindakan dia. Lihat pada tindakan. Their action speaks louder than word. Orang katakan. Kerana ini action itu sebenarnya datang daripada hati. Hati. So ambil pedoman ini. Dan juga apply dalam kehidupan kita. Biarlah our action menyatakan sesuatu. Tak payahlah kita cakap-cakap banyak. Tak payah pastor sebut-sebut banyak. Macam lecturing saja di sini. Di Hosea 6, ya, bab 6. Sebab aku menyukai kasih setia dan bukan korban sembelihan. Tuhan juga melihat hati manusia. Apabila kita action itu speak louder than word. Tuhan tahu. Walaupun kita tidak menyatakan, Tuhan tahu. When our action, oleh itu, Brother Serit, walaupun dia berdoa sungguh-sungguh, Tuhan tahu. Dia punya action menyampaikan sesuatu pada Tuhan. Kerana dia sangat-sangat rindukan istrinya. Betul? Action. Ya. Oleh itu, jawablah Tuhan pada masa yang tepat. Tapi Tuhan juga ingin menguji kita, ketabahan kita. Amen. That is where God wants to test us. Adakah kita give up easily? Adakah sering kata, ayah, tak maulah saya balik Semenanjung. Sudah tahun-tahun, 1 tahun sini. Baliklah saya ke Semenanjung. Kerana Tuhan tak jawab. Tidak, Tuhan, kerana saya tahu, Brother Serit datang ke Sarawak ini kerana dia ingin melihat, ya, pergerakan orang Iban
kenali Tuhan. Oleh itu, buat masa ini kita mungkin ada satu perancangan untuk membuka satu center di Kota Semahan. Amin. Satu gereja sidang iban di Kota Semahan untuk mereka yang memberkati orang di Kota Semahan di sana. Beri ketepukan pada Tuhan. Amin. Nah, ini kesungguhan seorang yang tak banyak cakap. Kamu dengar, pernah enggak yang mendengar Brother Serit cakap-cakap banyak tentang mimpi sini, tidak kan? Dia lakukan saja. Amin. Ini kelakuan, tanggung jawab. He take the tanggung jawab. Amin. Oleh itu, pada hari ini saya juga ingin satu semangat daripada dorongan daripada kita di sini, mempunyai satu semangat yang sama. Kita melayani supaya kita tidak melihat kedudukan, kita melayani kerana kita kerinduan pada Tuhan. Oke, next slide. Oke, ketiga. Kebesaran yang sejati adalah melayani. Di ayat 26 sampai 28. Ini yang dikatakan oleh Yesus. Dia sendiri yang datang untuk melayani. Dia yang sendiri datang sebagai Tuhan untuk mempersembahkan hidupnya kepada manusia supaya manusia dapat diampuni. Inilah yang dikatakan. Sama seperti anak manusia datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani dan untuk memberikan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang. Saudara-saudari, pelayanan sejati bukan keinginkan kedudukan. Next slide. Bukan kerana kedudukan sebagai seorang pastor. Saya bertanggung jawab kepada gereja ini. Tapi semua kita harus bertanggung jawab. Amin. Katakan, saya juga ingin bertanggung jawab kepada gereja ini. Maksudnya, kalau gereja ini ada masalah ekon, kita mesti bertanggung jawab. Boleh, bukan pastor datang untuk buat ekon. Kalau gereja ini perlu pelayan, musician, penyanyi, kita harus bertanggung jawab. Kalau tidak, pastor yang jadi penyanyi. Penari ya, kamu mau lihat pastor menari? Boleh. Kita harus juga bertanggung jawab, amin. Bukan kerana kedudukan sebagai pemimpin. Di gereja kita mempunyai structure, life group leader. Bertanggung jawab sebagai pemimpin di life group. Tapi semua dalam life group itu mesti bertanggung jawab bersama-sama, amin. Bukan kerana kita berkedudukan gembala. Kita harus bertanggung jawab. Tetapi kerana saya diperkasakan oleh Tuhan untuk bertanggung jawab. Katakan, saya diperkasakan oleh Tuhan sebagai seorang Kristian. Betul? Amin? Kini semua orang Kristian kan? Inilah yang diinginkan. Kita harus bertanggung jawab. Menjadi terang dan garam di dunia ini. Di Kolose, apapun juga yang kamu perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Kalau kita tahu, apabila saya membawa anak saya bukan membawa mereka sebagai seorang tanggung jawab sebagai ibu bapa, tetapi saya melayani Tuhan. Amin. Apabila saya bekerja, ini bukan untuk majikan, tapi saya melayani Tuhan. Apabila saya menonton, sosial media, kita harus tahu, kita melayani Tuhan. Amin. Kalau kita paham ini, semua ini, semua senang. Rencana Tuhan mulai berlimpah ke dalam kehidupan kita. Okay, next slide. Pelayanan sejati bukan kerana kata-kata janji. Bukan kerana Tuhan kata kamu dapat ke syurga, oleh itu kita dah melayani Tuhan. Bukan itu. Bukan kerana janji ada kebaikan. Memang Tuhan baik. Tapi bukan kerana janji ini ada kebaikan, kita ke gereja, kita minta dan sebagainya.
Bukan itu. Bukan kerana janji ada keuntungan. Siapa yang melayani Tuhan ada keuntungan. Angkat tangan. Puji Tuhan. Tidak. Jangan harap ada keuntungan. Tapi Tuhan itu baik. Amin. Tuhan tetap baik. Tetapi kerana belas kasihan Tuhan. Kerana belas kasihan Tuhan. Biarlah kita faham. Balas kasihan Tuhan. His mercy endures forever. Dalam masa yang paling susah, saya pernah, kerana saya banyak tanggung jawab dalam kehidupan saya. Masa yang paling susah dalam kerja saya tetap bersyukur pada Tuhan. Kerana Tuhan tidak akan melepaskan janji-janjinya. Amin. Jangan, don't give up. Oleh itu, banyak sekali saya melihat hubungan antara anak-anak muda, girlfriend and boyfriend. Kalau ada macam masalah, tidak bersama lagi, give up. Give up. Senang saja lari. Ya. Tapi datang kepada Tuhan. Amin. Datang kepada Tuhan. Masalah pergaulan yang tidak macam ada perselisihan faham. Give up on God. Apa masalah ni? Tuhan ingin kamu kembali. Semua perselisihan faham dapat diselesaikan bila kita datang kepada Tuhan. Amin. Kerana Tuhan itu benar. Okey, bergembiralah kerana Tuhan, maka Ia akan memberikan kepadamu apa yang diinginkan hatimu. Ini janji Tuhan. Jangan terlalu terpikat pada kebaikan sahaja. Tapi harungilah perjalanan kita dengan Tuhan. Dengan semangat, dengan ketabahan, dengan kesetiaan. Semua ini akan membina karakter kita. Kerana Tuhan adalah Bapa. Kalau seorang bapa selalu memberi apa yang anak-anak minta, itu habislah, itu bukan anak tu. Itu syaitan tu. Itu jadi iblis tu. Betul? Kalau mama akan ice cream, every meal ice cream, dapatkah? Jadi diabetik tu. Kalau mau main saja handphone, bagi handphone. Tidak. Sebagai bapa dia mesti tahu apa yang diperlukan oleh anak tu. Apa yang harus dia katakan no. No. Betul? Bapa, Tuhan Bapa kepada kita semua. Amin. Oleh itu pada hari ini saya ingin mendorong kita. Dalam apa keadaan kita. Don't give up on God. Datang, press on. Saya sangat didorong oleh antara kita mempunyai doa syafaat di gereja pada hari hari Kamis ya, setiap Kamis ya. 3-4 orang datang ke gereja untuk doa. Saudara-saudari, saya ingin kita mempunyai sikap begitu. Kita harus mempunyai keutamaan dalam doa kepada Tuhan. Kerana apabila kita berdoa pada Tuhan, Tuhan menjawab. Apabila kita tidak mendoa, Tuhan tidak menjawab, betul? We have to take the ownership of calling on God. Dalam kehidupan kita dapat lihat. Kalau kita kurang doa, inilah kehidupan sebeginilah. Walaupun nama kita harum, Christian. Tapi kita kurang merapatkan diri dengan Tuhan. Tapi kalau kita press on. No God, I want to set a time. Saya ingin menentukan masa untuk kamu. Setiap hari, setiap saat. Saya bernafas, saya menghembus nafas dan bernafas adalah Tuhan dan firman-Nya. Kamu akan lihat hidup kamu akan diubah oleh Tuhan. Amin. That is what God wants. Because God wants to be with you. Tuhan ingin bersama dengan engkau. Okey. Pelayanan sejati membolehkan pekerjaan kasih karunia dan kuasa Roh Kudus bekerja. Saya ini menekankan Tuhan telah memberikan kita semua
sesuatu dalam kehidupan kita. Slide please. Sesuatu dalam kehidupan kita. Walaupun begitu, kamu katakan, ayah, saya tidak mempunyai talenta lah. Seperti Brother Ali, pandai cakap dia. Pandai senyum, ya, senyum dia sweet. Mungkin saya tidak begitu ada karunia sebegitu. Tapi semua orang ada karunia, amin. Muka masam pun ada karunia. Mungkin bukan karunia kamu senyum, tapi kamu mungkin mempunyai karunia untuk menarik apa atau deep talk, orang katakan deep talk. Ya. Kalau kamu bersama dengan seorang, kamu boleh duduk diam, biar mereka kata semua, kamu diam saja dengar. Ini mungkin karunia kamu. Ya, saya pasti semua orang ada karunia daripada Tuhan. Walaupun kamu rasa begitu kecil, tapi apabila kamu gunakan karunia ini, Roh Kudus dapat bekerja melalui kehidupan kamu. Amin. Itu satu kali kami pergi ke rumah panjang Lim Sum dengan Brother Serit tu. Dah seorang uncle ya, dia tak boleh bergerak. Berapa bulan dia stroke, tak boleh orang tua juga tak boleh bergerak sana. Kita diminta untuk berdoa. Saya tidak mempunyai karunia healing ya. Tapi apabila istri saya berdoa, mungkin dia banyak karunia healing ya. Dia meminta orang tu berdiri. Saya terkejut. Memang kita doa suruh dia duduk sikit, bolehlah. Iman saya agak sikit lah, tapi iman istri saya memang besar. Suruh dia berjalan lagi. Wah, saya pun terheran. Dapatkah dia berjalan? Tapi puji Tuhan apabila kita, walaupun iman kita kecil, Tuhan masih Tuhan yang besar. Amin. Akik tu dapat berjalan. Terperanjat kami semua. Tengok. Puji Tuhan. At least lepas tu berapa bulan? 1 bulan selepas tu dia meninggal jugalah. Tapi apa yang Tuhan ingin katakan, pada masa seorang itu call on to him, mereka juga akan merasa kasih karunia Tuhan ke dalam kehidupan. Saya percaya pada masa itu Tuhan bekerja sangat bersungguh-sungguh memberi satu testimoni kepada keluarga dia, keluarga mereka melihat begitu besarnya Tuhan. Amin. So inilah Tuhan, apabila kita menggunakan talenta kita, Tuhan dapat memakaikannya dengan lebih lagi, dengan Roh Kudus. Dan kita ingat cerita ini, next slide, cerita ini adalah tentang orang yang mempunyai talenta di mana Tuhan mengatakan, apabila kita menggunakan talenta itu, jangan biar ia disimpan sahaja. Tapi gunakan, Tuhan dapat menambah. Prinsip ni, Tuhan dapat menambah. Dan hari ini, gereja kita ingin semua orang melayani Tuhan. Karena dalam pelayanan ini, kita akan tahu siapa kita, karakter kita, kesilapan besar kita di mana. Dan di sinilah kita memperbetulkan dengan kasih antara saudara-saudari. Ya, orang Inggris katakan iron sharpen iron. Ya, besi mengeraskan besi, menajamkan besi. Amin. Jadi kan katakan orang sebelah kiri dan kanan, jadilah besi menajamkan saya. Wah. Apabila kita ditajamkan, kan kita lebih tajam. Amin. Tapi haruslah kita melalui penajaman tu, keras tu, ya. Amin. Dan this is a safe place. Tempat yang sangat kita boleh mendorong satu sama lain. Supaya kita bertumbuh bersama-sama. Dan supaya Tuhan dapat menambahkan talenta dalam kehidupan kita. Amin. So hari ini saya ingin mendorong kita semua supaya kita bersama-sama sebagai keluarga untuk melayani di rumah Tuhan. Dan jangan lupa
kita harus ada sikap selalu berdepan, selalu bersama dengan Tuhan dalam perjalanan kita. Mari kita berdiri bersama-sama. Kita akan tutup dalam doa dan kita akan juga nyanyi lagu Ku Tinggikan. Ku Tinggikan. Haleluya. Saudara-saudari, hari ini apabila kita datang ke Tuhan, Tuhan memang sangat baik dalam kasih Dia terhadap kehidupan kita. Jangan lupa bahwa apa terjadi dalam kehidupan kita, di mana kita tahu kita bukan orang yang sempurna, tapi Tuhan masih menganggap kita sebagai anak Dia. Tuhan masih mengatakan, kamulah anak saya, kerana kamu mempunyai wajah dan gambar yang saya inginkan di dalam kehidupan. Pada hari ini, saya ingin kita semua datang kepada Tuhan. Kita tinggikan nama Tuhan. Mari kita nyanyikan lagu